Cardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Non-Nangkeleji Lok Sabha MP election aparman APHL siasong atumpen mass training program lapen 6 sedulamay kipamanpon. Jangmi poji kloni pioneer ke barni Langpher constituency ke parlo Richo Hidi Sar Eterang arong along APHL siasong atumpen APHL siorat amaipi kipamanpon. Lasong si non-Nangkeleji Lok Sabha MP election along APHL siasong pen MP candidate John Ingtika Tharapan MP election along ke ongdung avot pen MP anghoy kapahay ponji apan si APHL siasong atumpen Arni Wangta do desang sesi my meeting bipon bomlo. Pinibangso APHL sirat amaipi along BJP Congress ASDC lapen kaprek amit hang a party apan ning kache theka vedet amit hang a party pen COC kadokawi don pharoi sira kethom ahemtun atum bangso rat amaipi along APHL siasong along chepa ogdunlo. Lapen kevangji Lok Sabha MP election along Langpher ahabar angkang along penki ongdung avot longponji pusi jai kathar ahin pen pherangkya thengnu nangthan pachini pon. Lapenon kevangji Lok Sabha MP election along APHL si asong atum ahin pen Elysis Phoso se avot longponji pusi jai kathar pen ningjepon. Lapen BJP a sorkar atum ke chimu nisita hemprek aparman chesong hai he lapen parliament along sitame hemprek aparman ningje dun hai he pusi ningjepon. Lapen APHL sia song pen hemprek ke hang lapen BJP a song pen hemprek ke cheprek pigji pusi angtong ingti kathar ahin pen ningjepon. Lasinon nangkeleji jangmia chikloni phai ingkora throk arni Lok Sabha MP election ke padopon along ratatum manghu he pin pen APHL si arjan along vote jok pen MP anghoy jai kathar aphan pahai lona Lapen rada kisung pajok lonang pusi klardak alamthi bangsorat amai pialong ningjepon. Pini lepot sita dak Langpher homosti arno pini dak Richo hidi along niletum pini kache paham phang an parta cherok to amai ke tu patopon no nasi adak sita me don haroi siraket homarat pini ke laso song long kache paham phang dun lo pusi pini teknologi ke dak mai kijura poras yang dun dong no along dong masih la sini tum ke dam si kapace tang oni lo hok peda bangke pini ko nat ma APHL sia song tum ke dam tang ani e pak talong dun de ko de man da nona bangke arong pena masih la so song phan APHL sia song phan sa jega ta phan boti ko bangke lam cha ke tum long etla la sinon arong ke dam pen lam cha ke long ateng lo pulo tang te APHL sia song ke haiji phan si ning ke long si dolo la pen di mahasau lam ta ong dun nar judo di mahasau along tang tum bor i bom lo lapen non ning koi tolang la ning koi yang bong sita mene to mahin pen dak bor istit ji non anta ang theke mesen lo lapen la an su se ang thek kapa meji phana bang ken to mahin pen te dak ke dam po lapen thot ko ni tum dak tum puram tui lapen ni tum dak kili uni adim an sita mela non la ni krip pon ko yang bong sin tum ko dam po la si ka jasimet ke kar biang long is lapen ves along si arab ke ong lo si dak pen jong si tum non lam cakating pen kar bia rong la pen inglong arat arong do an pen e klai vet dak dong si vot pilu plutang tila dak ki uni de jala masih be la pen tung ning theulo dak pini kar bia pen inglong arat tung ke ong dung ke la ke e PHL silong sila ke pipo la ke itum non pen la ke ninget dak on la ke ala ke la so song aphan kupi posi ke kroima plutang te dak hini lam do e the bang ke la ke pini kar biang long ke tribal area put he lor sita tribal area putha ke BJP da ningji hai he Congress da ningji hai he lapen kaprek song do an atum da ningji hai he e karbiang long along si election ki thur karbiang long alam si ningji hai he bole gupulo mati haglo oh ningji hai nang po la si pinike ning ke the thai bedalo non lapen BJP pen Congress sari boma hut tha parliament along hemprek putha PG ma PP ma po karjo hut bisojit doi mari karjo ahut sita me dak asama sarkar tumke hemprek PG ka filam lo kache don donji ka filam lo hemprek pime pu aro namasi paprai nangi pu kente repeal nangi pu sini je kente lasi BJP asong Congress asong atum si hemprek ban lang pu kelake ningke thia thai masi lake abegi lake jut elo lake lasi laso ning the bangke pini jut kok lo pini non BJP long ajha ka bi tum dolang Congress long ajha ka bi tum dolang sita halake ning thenang ne lang tum vote longi ku bangke hala da kupine son da scheme long lang me nei pusi chong hong chalo lage ong dung tum ke mari kupine nang her da na ko joine chalo sita vote bangke lake hala da BJP la pen Congress along do pusi lake vote bangke APHC phansi PG he to ma hin pe ining ke thedun ining ke thedun ke la hada abinong et ke la son ke claim bangke BJP tum se claim lake
rata ang thek lang lo nang tumta pherangki tumta along mai long dun war julu purute la ke kar dak mati dak PHLC song long pini dak aja tong do ana phan kumane phan gari hum ni tum tangka ma hapen piduma hala dak ni tum tara basa long megare li ke do huta joga pandang gari motor pilong be rara tum ke la ke ame thang si pini dak nang aja todun non ke PHLC song aphana bangke ratum aning ke the ong ajo ini si pini dak ame thang asang ame thang ahan ame thang akeng pen sidak meeting lo nang dunji thang chil karang it penta ame thang atangka pen sidak tum jepang karang sidak bangi la hello sita BJP meeting purutang te heglong hurlo gente nang dundi purutang te la social help group nang than lo pini orunodoi hemso pipe pini la so barpi ahemso pipe lahai pen sikether lahai lo la pen raraphan ke ther ke hap ong ajo ini si nona bangya rata ka phiri ta ke mili thulo halale corona ke chenglong ke phiri umati ke chenglong phiri o sita phi bangke ajir dingbom lo corona ta ka phiri dor don bangke rata phiri dor lo si non ke phiri re corona ta la si non sana thang lo BJP tum unan ther lo sita me nona bangke rata ka phiri dor lo si pini ta pe ong dong tum ke bang lo som si bang bom po PHLC song kar jabam ake mang masih lah hello pini karbiang long alu una mana asu tum nang chan ong lu kelang sedap ta kali ke jim da kali he sita nang chan ulu purutang de ke chan jong kali mati da kalong le pelang thak nang po bang ta sini yang song tumon long le ke dui kali de long le long sidui asi karbiang long alu chan bom lu purutang te long le adang ka cerai the bom po an ke nang chan bom lu purutang te hala aban da bad bom po ang ke abana ka su le ke bado purutang te goreng aba sai nang hang po choklem ta dama sai nang hang po sai ka tiki long le nang hang po la som si la ke bad bom po la son no purutang la ke virdet po pu la si so song am hang attack a pot si pu pia joine si am hang attack ma hala so ke mang ke la so song je pa vir velo la si chik ban than no purutang te la so song ja kong lo ke bang no purutang te bang ko na mana asu phan ke da ke aluhi si pinchong po aluhi purutang te da ke long ni pelang bi pilo mati konat pen si ke bang ma dak bang ta me mi PG lang PG han anda PG sita long le pelang bang pitek kilo la penda si hem si kim lang da si doklung ji lang ko bang la ke chak tak kilo la ke alu hi ko son ma ke bang so teng dak bang non lang loi lang de lang jeng lang pono par ke me thang din si dam sunu la halu teng le balam bang ke la keng tham vek po la pen 10 seats open for all ko lam bang 10 seats ka lo ban sit pino lo la ke ang long ri ke bang ka philam lo ang hoi isian na pikar tang lo la si PHLC song atum ke la ke amu che dong pat si la so 10 seats open for all ko bang la ke pa pride vek ko la ke aka pek chi ne lo la ke chun vek nang ko la pen hala BJP Congress atum ke hang a hemprek ben PHLC ke hang a hemprek aka che prek la hello ha tum ke hang a hemprek bang ke hemprek de long lok sita daga bihari bongli doan atum pen sita me dora pen nang kusi ma thai mati sita PHLC tum ke hang a hemprek la kali hemprek long nang po sita la so hemprek alu bang ke tribal area ting si do ber tak po dake ing long aso tuman si dake do long chon nang po la pen a chief minister ta mo ke mane Pawan Kumar po bang dake ko krilo lagi la si BJP ke hang a hemprek la pen PHLC ke hang a hemprek che prek ke la hade West Tripura along cherap pet pen BJP asong aphan ke par MG aphan Congress candidate aphan kacheto ji aphan CPIM asong ja ke hang non nang ke liji Lok Sabha election kilik ahud BJP rachari asong aphan West Tripura constituency along ke par mbek ji aphan Congress lapen CPIM angbo cherap pet nang ji puse Tripura Chief Minister Barim Manik Sarkar pen song along claim rapet doan ari sangho tum aphan ke hang ke padupon Halapu Congress candidate Asis Kumar Saha penta nilitum bangso aputhak cherapet nang popusi rat aphan thanpon lasila bangso teng bulote West Tripura alongge Congress lapen CPIM asong angbong non kewangji MP kilik ahut kacherapon popusi pupu atumta jepang dak pontanglu News Desk Report Karbianglong News Duar amla doloni PS along Klembang APHLC Board Committee atom pen pherangke amai kangnipon jangmi poni phainer kep arni nijangkar bianglong duar amla constituency ke parlo doloni PS atom tong sekot pen pherangke amai kangnipon
labang so pherang kya mai kang ni ponang ko kewangji jangmi poni phai krepli arni bhoksong bor amri pathua klam along jai ka thara phan kang thum karni pidu ponji pusi nang pachini pon tangte pherang kya mai long kaning je pon alam thele arjuponik sinang amri ben hemari bongrong karbyang long news aprangsi karbyang long news channel mate birta pachita ka tum phan tong se kot pen le tum malong nang ka humri the ka pot aprangsi nang le tum phan akero kilo lase nile tum pinong we la dak dulunia pia salong isi krung ching sai mane executive meeting ke phapon alam the bangala puelo je non kewangji MP election mate richo kangwai labang so along karbia khai jok wan nangji inglong aso akisung pen jok nangji pu akimang pon si nilitum APSLC hoi penta isi songja mate si richo kape long dun je phan si nilitum che toy dun lo aki hai jai kathara phan lasi nilitum pini CC budi penta me John extended meeting ingi pon lo je haladak John extended meeting along kache parai pon bangke non hejong nilituma president hoi ke thana lamason lo non kewangji ni phai kripli bhom kuruani bangke bhoksong bor amri pathu aklamalong ong dung armung pen elitu masar jai kathara phan kangthum karni mane candidate welcome abang hadak padu ponji lasi pini haladak CC bodi pen se parai pon alambang ela pulo dwaram langkang pi apias tin pen tame bang pharoisia moluk bangke nangche tong do nangji busi chu phapon lo lasi CC bodi alam toy pen si nilitum PS committee hoi pen sitame dak dulunia long nongwe executive meeting ke phapon alam the bangala pulo lasi non kewangji ni phai kripli arni bangke nilitum duluni PS hoi pen kachuni ripon alam the bangala pulo apias tin pen sitame kachetong dun peje phansi chuni ripon lo la pen mars joining komane jongsi ke marsia tumdo polodang te non tarik ni phai krip clear ni jai kathar sara longsi mars dun longpo nasi kadok ave tumsi tame kachisik do tuman sitame labang suar ni si mars dun longpo lalo melitum dulunia PS pen kachisik kacedang abangke kachisik tang sigong lo mane kachisik tang ateng lo kom nai sita bang pharoi siar mu bang ni litum che tong den po sten pen sita me bang pharoi sia bang ke nang che tong den je phansi ni litum pini penta lam klar bang long lok lo athema ong dungar mu che tong ji ko lam the bang ke non karbyang long rat atok anu atum sita me kachini si tong lo athema non khai ki sunga por jong si litum khai a phanching hon he long ri a phanching hon he polotang te litu komantu si kaching hon la komantu si litum kape jo on la lasi non ke karbyang long arat si tame nang bar lo je EPSLC ke hai ji ang the ka bang ke non litum doram la pen si tame ni phai krip ya long si klang dak po le tumi PSLC hoi pen ong dung avut pen doram la hoi pen ke pahai dun po Kohora community hall along BJP booth election rally ke padupon Jangmi poni phainer kep arni lakhain kora throk Dwarbagore MSC constituency ke parlo Kohora Chandra Singh Rongpi arong community hall along BJP booth election rally kebi pon along Kohora BJP Shakti Kendra Mephu Binar Sonterang mai chepahem phupon mai along kache tongdun Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Togbi VDC member Rising Rongpi Dolamara Town Committee Chairman Mongol Terang Dwar Amla BJP Mondol Committee Secretary Daniel Terang Vice President Rensing Teron Rongmongwe Lems Chairman Rajen Inti Lem Secretary Holirang Inti Lapen Ket Hekiding Rachari Bang Phua Tum Sitami Chetongdun
Labangso BJP booth election rally ke padopon lake MP election mate MP kilik kache patte along BJP pen kache toidun ake hai Omor Singh Tisophan vote ke hangpi ason peman ponsi rong arada tumpen chingki jethan peduponlo EM Richard Tokbi amena constituency arlo chihumri dambomsi kohora along an setami BJP booth election rally peduponlo Kajironga pen risaningti Karbianglong News Bharatiya Janata Party pen mate Dwarbaguri Mondol pen patir pipon booth level along Kibangzi MP kilik itum kaching hon Omor Singh Tisophan ongdung a vote pen ke pahai afan itum longing korage thom a booth level mate a pull along kidami pen itum vote ke hang pidam je fansin itum along a polling station dambom lo la song bong pen non pini ke kahora wing la pen kahora left wing la pen right wing long pini ongdung arat nang tum thek long lo la pen la dake ongdung avut pen si chukidam tang MEC election nustami ni fan na pahai dun la pen alang tum akang hon a hirzo me pen ajok si pini neli MEC la pen EM mando la pen la son thang si da pen ke non duta ongdung avut longi pusi ningi thepon do la pen hai vekji longing kaura ke thom polling station do nitum Dwarbaguri long inkorage thom tami nitum chukidam tang MEC ke nang pahai pon lap avut nang pi pon ha krem kropen ha apar daihuri polling station long inkorage thom polling station tami ongdung avut nang pi pen nang rapot arna fanda kiro lapen dagrat afan Dwarbaguri ra fasme akiro pilo asi non tami nitum ke dag Dwarbaguri pen ke ongdung avut pen si itum Omor Singh Tisophan ke MP election mane dak constituency pen ke to